caan ah khawhar hnem ding ih in rak hruaikhawmtu Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Tuizan hi a rei thlang ih siat kan tonnak tla kannih kawhhran ihsin seh, kanmah innsang khal kan duhthusam vek caan kan hmang thei lo ih kan thin nuam lo zet ti hi hmaisa ka sim duh ih, Pu Lian hi kung hi kan nel aw tuk lem lo nain Pu Lian tla hi cu kan nel aw zet ih kan be aw ṭheu hi hlan ihsin a nu a ra thlen hlan ihsin kan thei aw cia, a nu ra thlen khalah, kan capo rero ih, ziangtin so hi vek na rak bum thei ka ti, kan capo rero ka ti, rak nel aw zet kan si. Cun Cungbik hi rualpi ṭha ngaingai kan si ti sehla tu cu i hngilh thlang kem kan ṭhen awknak hi rei tuk thlang ih, Kachin ram sir tlungtlang le u le nau vek rori rak um kan si ti rawl i tlang. Amah mi ṭha ngaingai si, hnih suak bak hi rel ding nei lo tuk hi si. Tiung si si i hni ringring thei si. Fit ngaingai sport lam khalah khin kan hruaitu pakhat a si. Cutlukin innsungsang hi nu le pa le hi Pu Siang le cu kan nel aw no nain mino te kanmah khuhri hruai cu neih niam zet kan rak si. Cun Jeannie nu thaw khalin rak thei aw zet in si i kan innsungsang khalin, thumai hruai ka sim duhmi cu kan thinlung in kan tuar tluk hin a zianghman kan langter thei lo i kan thinlung thlacamnak kha seh kan lo thei i, kan poi kan ti zet i kan lo riahsiatpi ti hi kan sim duh i. Cun kan kawhhran dinhmun khalin kan rak rel i ziangtin ha kan in teh kan va riahsiatnak kan langter thei ve ding timi hi kan rak ruat nain, duhthusam in caan kan lo hmanpi thei lo dingnak par in theihthiam sakin Pathian tu in a lo hnem ti kan hmu i, tuni tiangah dam le lungawi tein a tangsun te, mithmai pan tein tla Pathian thlarau lo umpinak kan hmuh tikah Pathian kan thangṭhat si ti tu hmaisa ka sim duh. Ticun tuizan ah hi a bik takin kawhhran dangdang ihsin seh cu Pu Lian tla ka hmu i, DC lam in a lungawi um zet i cun New York lam tla sehla cun tawk kawhhran hruaitu dangdang seh. Hi vek i kan hnem aw ton hi ka hmuh tikah ka lungawi ngaingai hi America kan thlen tikah in ramdang hlapi si kan nu le kan pa sung le khat cio tam sawn cu Kawlram an tang thluh i, cun hite kisiat kan ton caan ah, sung le khat te khuapi in hnen le miphunpi te hiti vek kan hnem aw hi kan nunphung khal a si i Pathian i in zirh dan khal a si. Himi hi, thluasuah hleice kan comi American pawl tla cu kan dunglai i kanmai kawhhran member i pakhat kan thlahmi Pi Zai Lim kan thlah ṭum ah khan ani kherkher ah a thlan thlah ve i minung mal takte lawng an si. I ka sim duh san cu hiti tluk i Pathian in duhdawtmi kan nunphung, kan Lai nunphung khal i Pathian i thluasuah rak pekmi a si rori ti hi ka zum i, i tutiang kan kenkawhnak le hi vek kan kilkawm awk ton hi, kan bawmbawi awk ton hi kan peh sunzom vivo ding Pathian in mangbangza thluasuah in pe ding ti hi zianghman rinhlel ding um lo si ti hi ka sim duh fawn. Cun tuizan caan i, kan ruah kha tlang ding ka duhmi cu Pathian i duhdawtnak a si. Thu tampi nan ngai zo ding tiah ka zum i Pathian i duhdawtnak hi, kan ruat tlang ding ah ka duh i Pathian in duhdawt hi theih har zet i tu vek siat ton caan ah hin Pathian in in duhdawt timi hi rel har zet in ka ruat i, i siat kan ton caan ah tampi in kan duh lo bik dinhmun kan ton caan ah cun ziang ruangah hi Pathian in i duhdawt lo ruangah maw ka parah thleng, ka nupi, ka pasal, ka u, ka nau, ka nu le ka pa parah hi vek ziang ruangah thleng timi hi kan ruat cio minung zapi hmuah thinlung sungah a lutmi ruahnak a si ringring ṭheu i ka nu hi kum 48 in a thi, India ka um lai si. Hramlak tlawngta ka feh ding hi a duh lo i, a duh lo cun ka feh, ka feh ti a theih cun mithi ṭah in i ṭah ringring. Cutikah amah hmu ta lo in ka hmu ta lo in rak thi, 93 ah khan a thi tikah hin cucu amah hmu ta lo in ka nu keimah a hmel hmu ta lo in a thi ka ti. A rel ngaihnak hi ka thei lo i tui, an sim zo vek khan, sakap khal an sim zo ven. Minung lam i hnem awknak hi zianghman um lo. Keimah lawng hi sun ah pancian tla ka feh ṭheu i ka ṭap ṭheu i ka tin. Cumi a si i siat kan ton tikah hin kan sung i kan thin, kan ruh le thlik tiang khal hin a tuar i. Cu laifang in Pathian i duhdawtnak hi ziangtin so, kan theih thei ding timi ka thinlung ah a lang zet i. Tuina Baibal bung cang siar ka duhmi cu John bung 3 sungah a si ding. Bung 3 sungah hin, bung 3 cang 3 le cang 16 ka run siar ding. Jesuh in thungai tein ka lo sim, zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding, tiah a ti. 16nak ah Pathian leilung hi a duhdawt zet ruangah a fapa neihsun a pek i amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Pathian Thianghlim kan sim le kan zate hnenah thar thluasuahnak pek salam seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa, tuizan ah na fale unau za hitawkah kan riahsiatnak hnem aw ton dingin kan ra i kan minung i fimnak le theihnak le kan nunphung in a daih lomi a si. Bawipa, Thlarau Thianghlim nangin in hnem ding i thinlung a kekkuaimi zate hi nang run tuamdam in Na thu hi laifangah kan thinlung leitlun tisa ih kan tuar thei lomi kan par thlen laifangah Bawipa nangmah ih duhdawtnak thu sim ding hi thil harsa a si. Thlarau Thianghlim nang thu in run sim awla hi kanmah minung ih duhdawtnak hnakin nangmah in duhdawtnak a thuk sawn zia le nangmah in kumkhua nangmah thawi um tlang ding ih nangmah thawi duhdawtnak ah hi cen dingah in duhsak zia hi Thlarau Thianghlim nan kan zate nunah in sim hram aw tiah Khrih min bawmnak ding thla kan cam kan Pathian. Amen. Sakap pu bang ko, i Kawl ṭawng run sim sala ka ti lawk nan hi, Kawl ṭawng thei lo tla nan um pang kei. Battle Creek ah ka va tlawng caan caan le Sa Lai Sum, Doctor Lai Sum te hnenah thu ka sim ṭheu, annih khi Kawl ṭawng an hmang ih Doctor Lai Sum Lai ṭawng ka sim kei, nang Kawl ṭawng let awla ka ti a duh lo ih Kawl ṭawng a simtir ih amah cu thu ka sim zing tingten pulpit parah introduce tuah ih အခုတော့ စာထဲမှာက တရားဟောတော့မယ် အသံဝေးဝေးနဲ့ အသည်းဆွဲသွားမယ် a ti. So excited. Kawl ṭawng ka sim le khi a bai bah ciamco si nain a tam sawn ih, Lai ṭawng, Falam ṭawng kan thei ko ih. Cun Hakha ṭawng hi cu ka thiam pam ko ti sila, ka sim dah, voikhat ṭhawng maw ka sim dah kha khi Pu Cung Hnin te hnenah, asinain ka bai bah nasa ih Hakha ih phun hra ong ka si, Hakha tui gospel din pek, tui Doctor Tial Cung Ling te inn ah khin Pu Van Hoih Sum te inn um laifang ka si. Kum hnih lai ka rak um ih Hakha ih, cun hramlak kan um lai sin seh tawk lam kha ka thiam zet nain, tiang khalan Falam ṭawng kan sim kei, Falam ṭawng kan nal bik ih keimah ih suahkehnak si tikah rak ngaithiam hram uhla. Ih tuizan ah ih Pathian ih duhdawtnak timi ruat tikah hin ih ziangtin so kan siat kan ton tikah hin voi tampi cu ziangtin Pathian ih in duhdawt lo maw si kan innsungsang hi ziang ruangah hi kan ton timi hi ruah cio a si ka sim zo vekin. Pathian in ziang minung in duhdawt timi Bible in simmi cu Pathian minung a duh, leitlun minung a duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun a pek a ti. A cucu duhdawt ruangah cu fapa neihsun peknak, kan duhdawt ruangah kan fapa neihsun a pek a ṭulnak cu ziang ruangah a si timi kha thuhmai suh ding hmaisa a um ih kan duhdawtmi cu zohman tuni tiangah kan duhdawt aw kan ti nain fapa neihsun pe zohman kan um dah lo ih leitlun minung ah kan duhdawtmi kha ziang ruangah fapa neihsun kherkher a pek a ṭul timi kha hmaisa kan ruat khawm ding ka duh ih. Ih ziang ruangah fapa neihsun in pek ih a fapa cu cross parah thih kherkher a ṭul in duhdawt ruangah, asile amante in duhdawt sile cu, a duhduh in tuah thei ko sisi tiah thusuhnak a um ih. Sihmanhsehla Bible in zirhmi cu Rom bung 6 cang 23 khalah zokhal in leitlun ah minung hmuahhmuah in thil an tuah sual thluh ih Pathian sunlawinak co theitu an um lo a ti. Cu Bible kan theih cio vekin Eden dum sungah zokhal in, kan thei cio ih Pathian thu simmi cu a laifang thei la nan ei lo ding, nan ei ni le nan thi ding a timi cu tuisun ni khalah hin a takin Pathian thu ih sim hi kan parah a thleng rero si timi hi a sim hmaisa duh. Cucu minung parah thihnak a thleng ih sual man cu thihnak a si ti vekin mi hmuahhmuah in sual an tuah thluh zo, mi pakhat te hman sual tuah lo an um lo a ti. Curuangah cun kan duh maw duh lo emaw, kan suahkeh, kan suahhlan, kan DNA hrimhrim hi sual fate a si zo ih Pathian cu a thianghlim ih Pathian sungah sual thawn a um tlang thei lo ruangah kanmah ih kan DNA hi thianfai a ṭul. Cumi cu thianfainak dingah cun kanmah ih DNA hi kan sual man cu ziang vek ih man cawhkuan cu thihnak a si ti. Zo ih thihnak, a sualtu ih thihnak a si. Mi zapi tein kan sual ruangah mi zapi tein thih a ṭul. Curuangah kan zatein a hrat kan leitlun philosopher pawl cun naute cu an suahthlak cun blank paper vek a si, sualnak an nei lo, a thianghlim a si ti. Sihmanhsehlaw Bible a simmi cu David siangpahrang khal a simmi, ka nu ih pum sung um lai sin mi sual cia ka si ti. Cuahcun a hrekkhat in hi sualnak hi kanmah kan tuah sual lo ahcun sual ka si lo pi, upadi a yan American kan um sile American ih, upadi kan chu pho lo ahcun, asilole American ih, cultural norm kan ti ding ih, zinci hmuh ih dan le dun kan pah bal lo ahcun sual lo kan si kan ti. Sihmanhsehlaw Bible a simmi cu mi hmuahhmuah ti. A suak takte kha pum sung um lai kha a suak hrih lo, a tar bik kha sila an zaten an sual thluh zo ih Pathian sunlawinak an co thei nawn lo ti. Vancung ram an thleng thei lo, Pathian thawn um tlang thei nawn lo an si ti. Cuih thihnak timi cu Eden dum sungah a si le thihnak timi cu an Evi teten minung cu an thi maw, Adam le Evi khan thi maw, an thi lo. Asinan a thi timi cu Bible term a simmi cu Pathian thawi ṭhenawknak kha thi a si. Tuah Pu Lian te Kung Kung an thi kan ti tikah an ruangpi cu kan hmu maw? Kan hmu e, kan bia thei maw? Bia thei nawn lo. Ziangtile anmah thawn pehzom awknak kan nei lo. Cumi cu thihnak a si. Pathian hmaiah minung kan thih tikah cun minung kha Evi le Adam cu Eden dum ah an um ko, Pathian a hmu ko, sihmanhsehlaw an pehzom awknak a catmi kha si. Relationship a cat zomi kha cumi cu thihnak a si. Cutikah Pathian in leitlun minung pawl hrangah a duhdawt ruangah amah thawi um tlang sal dingin Cucu Fapa Jesuh Khrih a thih a ṭulnak a si, kan in a fale te pawl kan can thei zongah Pathian fate dinhmun kan co sal theinak cun Pathian thih ṭulnak a si. Curuangah cucu zumtu hmuahhmuah, Jesuh Khrih zumtu hmuahhmuah cu kan sual man hmuahhmuah in peksak thluh zo i cross parah kanmah tuahnak tel loin Fapa i tuahnak ruang a Fapa Pathian in in cohlan sak sal zonak a si. Hiti kan sim tikah leitlun minung pawl cun kan zaten Pathian kan biak, leitlun biaknak hmuahhmuah cun minung lam i tuah ṭhatnak in khai Pathian thawi remawk salnak, minung cu kan sual ti kan pom biaknak hmuahhmuah in. Cutikah Pathian thawi remawk sal ding cu kanmah tuah ṭhat a ṭul. Kanmah lam in zu kan in lo, kuak kan fawp lo, mi kan that lo, kan uire lo ṭul i thil sual kan tuah lo ṭul timi kan zirhnak thluh si. Buddhist khal an zir, Muslim khal an zir thluh. Leitlun biaknak hmuahhmuah in. Sihmanhsehlaw Christian, Khrih i rundamnak a danglamnak cu kanmah i tuahnak a si lo. Pathian cross, a Fapa in cross par a tuah ṭheh zonak ruangah kanmah cu zumnak i a nungmi kan si. Ephesian bung 2 cang 8 sungah, nannih cu saved by grace through faith in Christ Jesus a ti. Jesuh Khrih ah zumnak in zaangfahnak rundam nan si a ti. Zaangfahnak a ti cu kanmah i tuahnak tel lo rundamnak liauliau kan si. Cun kanmah rundamnak kan nei lo i Jesuh Khrih rundamnak in tuahsak cia zomi kha zumnak i Pathian fate kan can sal theinak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hinah in kan vun sim bet sile, ziang ruai tuah Nicodemus hnenah Bawi Jesuh in a simmi kha mi zokhal hrinthar an si lo a si ahcun run Pathian fate an si ti lo, vancung ram an thleng lo ding a ti. Hrinthar a timi cu ziang a si? Kanmah lam minung i, kan dungah ca tawite pakhat ka ngan, minung zohman hi leilung tlunah ka nu pum sungah ka lut kei, minung ah ka cang kei, Laimi ah ka cang kei, Hakha ka suak kei, Falam ah ka suak kei, kum 20 ka tiah, kum 30 ka tiah, America ka feh ding tiah zohman tumtah nei cia i leilung tlunah suak kan um lo. Cun Pathian i a sersiammi kan si i kanmah i tumtahnak si ruah loin, kanmah i duhnak ruang si loin, Pathian i a sersiammi pum sungah sersiammi kan si. Kan dung lai ah scientist pawl in an discovery an tuah i naute a suahthlak ihsin, a sem nu pum sung i a sem ihsin a suahthlak tiang i scan an tuah i computer image an tuah tikah million times decision tuah ṭul an ti, computer in khami tuah ding cu. Naute a sem suah pek ihsin a mit a sem suak i khi a formation period khi step tam tuk million times a um tikah himi minung i thiamnak computer pingin ziangti hmanh i naute process tuah theih si lo ti hi video thawn an run piahmi khi online tlak rak thlah dai. Ka sim duhsan cu Pathian i planning sungah khan kannih cu ra suak fangfang kan si. Cutikah kanmah i duhnak si loin leilung tlunah kan ra suak i cuvek ṭhiamṭhiam in piantharnak kan ti, hrintharnak kan timi thlarau, born of spirit ti cang ruknak a simi cu Pathian i hrinmi nan si a ti. Cucu zumnak a rai, cu zumnak cu ziangtin kannih kan zum thei. Leilung tlun minung tampi in Bible hi an siar i American tampi khal Bible tlawng an si. Hihi secular tlawng khalah Bible a si, thuanthu pakhat vek an si. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau hrinnak tel loin Pathian hi theih theinak tel lo, theih thei a si lo. Kannih kan zumnak hmuahhmuah khal hi Pathian thlarau in kan sunglam ah hna a ṭuannak liauliau i Pathian i zumnak neimi kan si. Cutin tuian caan in hi Pathian i hrinnak cu ziang so a thupi, ziang so Pathian a tumtah i leitlun ah kan um i hitin tu punghman te kan um i kan fale Pathian kan bia i biaknak kan neimi hi Pathian a duh tawk si maw, in duhdawt cu? Pathian i a duhdawtnak cun tumtahnak a nei ding si le. Pu Lian in a nupi a rak duhdawt tikah cun a nupi dingah a duhdawtmi a si. A nupi hmun khat i um i a dam sung, leitlun dam sung amah thawi um tlang ding a si. Kannih khal i tuian ah kan duhdawtnak, kan ṭahnak san cu ziang ruang ti le kan duhdawtnak ruang a si. Pu Lian in suahsan ding, Kung Kung le Pu Lian in suahsan ding, kan ṭahnak cu duhdawtnak ruang a si. Cun Pathian hin leitlun i amah thawi kan ṭhen awk tikah in duhdawtnak a tuar ve a si. Cun Genesis bung sung kha kan hmuh theimi cu, aw, leitlun minung pawl sualnak a hmuh tikah Pathian hi a siro, minung a rak tuah hi a siro an ti. Nila a thin a na ti Bible. Cun duhdawtnak hin na thin a na tir i kan duhdawt lomi pakhat si thi sehla zianghman kan nunnak ah poitinak kan nei lo si lo maw? Leitlun ah 24,000 nitin ten, kum tin ten, thla tin te rawl loin an thi rero. Zohman a ṭap kan um lo, kan theih lomi cu si lo maw? Kan duhdawt ruangah khan kan na kan tuarnak. Cun Pathian in leitlun minung pawl kan tluksiat in a na a tuar i a thinlung in Pathian a na, leitlun minung pawl an sualnak ka hmuh tikah cun ka tuai ka siro si. Cutin a na i Pathian in cui natnak cu tuarnak hmuah cu a rak tuar thluh. Tuzan caan kan tuarmi hmuahhmuah a sunglia, sungkua hmuahhmuah kan tuarmi Pathian rak tuar thluh zomi si. Pakhat te man Pathian thinlung i a tuar lomi kan tuarmi um lo. Cun pastor pa pakhat hi an sim ṭheu nan thei ding i a fapa thi kum ziangmawzat pastor a ṭuan hnuah a fapa thi kha a thin a he tuk Pathian hnenah, Pathian, ziang so hi lawmam i ka fapa tiang na thihtir, nangmah kum reipi hi tluk ka lo rian i kan innsungsang harsatnak ziangkim tuar i Satan i donak phunphun le harsatnak tuar in nangmah kan lo rian laifang ah ziangah so hi ka fapa na thihtir, khuiah so na rak um, Pathian na hlo maw si a ti. Thlarau Thianghlim an hnenah a simtir, a theihtir salmi cu, "Hei, pastor pa, na fapa a thi na ṭah rero lai ah khan keimai fapa a thi ka umnak keel ah ka um ringring hlo kho tiah a sim an ti. Cross par a fapa, Pathian in fapa a thih tikah Pathian in pa in fapa thih i a har zia hmuahhmuah kha thei thluh. Cucaah Pu Lian i a tuarmi, a thin i a kekkuaimi hmuahhmuah Pathian a thei thluh. Esther a tuarmi hmuahhmuah kha, a pasal a thih tikah a tuarmi hmuahhmuah Pathian a rak thei thluhmi si. Amai nunnak seu sersiammi, amah thawi kan ṭhen awk tikah, kan biak awk thei nawn lo tikah, pumkhat kan si thei nawn lo, Pathian a rak tuarmi si. Cumi cu Fapa Jesuh Khrih in a tuah sal i zumnak in Fapa thawn pumkhat, Pathian thawn pumkhat kan si sal, Khrih taksa peng a tiah in ti. Cun Bible chungah a simi zumtu pawl in Khrih mo ding nan si ti. Mo puai tahṭhimnak a simi cu Pathian Fapa i nupi ding tlukin kawhhran pawl hi tahṭhimnak a simi si. Cumi cu kannih zumtu pawl Pathian in duhdawt zia hi nupi le pasal hnakin leitlun duhdawtnak a sang bik tiah tahṭhimnak an sim ṭheu i nupi le pasal duhdawtnak hi duhdawtnak a sang bik a si. Cuahcun Pathian in in duhdawt ruangah khai kannih Evi le Adam leilung tlun i sersiammi kan tluksiat hnuah khan in duhdawt tuk ruangah cun relationship thar, pehzom awk thar in tuahnak a si. Leilung tlun pehzom awknak hmuahhmuah hin nupi le pasal, pa le fa pehzom awknak tluk, innsang pehzom awknak tluk hnak i a neih niam awmi minung hin um lo ding. Miphun pakhat kan sinak innhnen pawl kha mai nupi hna, mai innhnen nupi duhdawt sawn cu kan um ding ka zum lo, leilung tlun ah zohman. Si lo maw, mai pasal hna mai innhnen pasal duhdawt sawn zohman kan um lo ding. Mai fate hna mai innhnen fate duhdawt sawn kan um lo ding. Cutluk Pathian in duhdawt a langtirnak hin hi amah thawi pumkhat kan sinak ding hi Pathian a tumtahnak ruangah cutluk relationship kha Pathian a tuah salmi si. Cutikah hitawk ka sim duhmi cu Pathian in duhdawt tuk ruangah hin amah ah a fate in cantir sal i cui zumnak in zokhal Khrih Jesuh a zumtu hmuahhmuah cu rundam an si zo i Pathian fate an si. Pathian i a tumtahmi cu kannih pawl hi leitlun ah biaknak nei America um i milian zet mi ṭha zet i um ding hi a si maw? Asile leitlun ah hin kum reipi sau kum 80 sung um i pastor ṭha ṭha ṭuan maw, si lo le milian zet cang ding kan si maw? Pathian tumtahmi hi a tumtahmi. Tumtahmi a neihmi cu amah thawn kumkhua um tlang dingmi si. Amah bia ding i amah thawi pawlkom awknak um dingmi si. Curuangah cu zumtu pawl kan nunnak ah hi Pathian Thlarau i hrintharmi minung pawl in amah Pathian hi kan duh bik dingmi, amah Pathian hi kan kom i amah Pathian leitlun i sersiammi kan nupi pasal le kan unau hna hmanh kan duh bik dingmi hi Pathian a duhmi si. Curuangah leitlun ah kan tuar khal hi Pathian a siang i cutikah kan nunnak hi kan tuarnak hin Pathian in hmun kaupi kan thinlung sungah a lak duh ruangah a si. Ca Billy Graham a rak sim ṭheumi cu kei le ka nupi karlak ah cun Jesuh Khrih lawng a um a ti. Kan nunnak hin leitlun ah hin tuisan caan in minung kan unau sung le khat kan duhdawt cu a sual lo, a ṭha, nupi pasal kan duhdawt a sual lo, a ṭha. Sihmanhsehlaw Pathian in kan nupi pasal maw kan u kan nau hi amah hna kan duhdawt ding kha a duh lo. Pathian cu thik sia a si. Curuangah amah kan duhdawt bik i leitlun kan nun ah amah thawi pawlkom awknak nuam cen ding hin Pathian in a duhmi si. Amah thawi kan duhdawtnak hin nuam cen i nitin kan nunnak kan Thlarau Thianghlim i in umpi pawlkomnak, amah pawlkomnak nuam zet i kan nun ding Pathian a duhmi si. Curuangah cun leitlun kan nun ah hi Pathian i ziang bik so a duh ding, a kawhhran ah pumpek awknak thawhlawm pek hi a duh si pei maw? Colhni tinte khawm hi a duh si pei maw? Bible siar ring, thlacam ring hi a duh si pei maw? Cu pawl hmuahhmuah cu hmanrua men an si. Cu pawl hmuahhmuah cu means kan ti Mirang ṭawng cu hmanrua men si. Pathian a duhmi cu nangmah le keimah pawlkom awknak, Thlarau Thianghlim pawlkom awknak nun kha tuisun ihsin hi leitlun kan nun lai si a duhmi si. Cu zumtu unau tual tuian caan in ka lo cah duhmi cu a liam cia zomi hrangah zianghman sim ding kan nei nawn lo. Kanmah a tang laimi pawl leitlun kan nun sung rori hin amah Pathian hi nuam zetin pawlkomnak kan neih ding hi Pathian duhmi si. A tantami zate sung hrangah Pu Lian le Esther le a nu le a sung le kua zate hrang khalah in Pathian a duhmi cu ngai le riahsia lungsia kan ṭah rero le hnakin Pu Lian a um i amah thawi kan kom awk i kan um tlang kan nuam hnak hmanin amah Pathian hi nompi ding Pathian duhmi si. Amen. Cumi nunnak cu Pathian i a duhmi si. Tuian caan ah kan riahsiat caan ah Bawipa, ka u, ka nau, ka pasal hnakin anih cun in fehsan lo, nangmah ka lo duh sawn si timi hi kan nunnak ah hin Pathian hnenah thla kan cam ding Pathian duhmi si. Cui nunnak a nei zotu pawl cun leitlun ah hin zo si ta kha, ti rawngbawltu pakhat, John Bunyan i rualpa, cauk ngan tam bik pakhat kha a nu fate 11 a nei nupi thawn a zate an thi thluh. Leitlun cangan tam bik pakhat cu amai san ah cun John Bunyan i Pilgrim's Progress timi cangan mi rak print saktu kha si. Pakhat hnu pakhat a fate kum 3 dan ah maw, kum 2 dan ah an thi. A nupi a thi. Mi rinum tak zumnak a ding hnget si. Sihmanhsehlaw a dam sung cangan khat tluk in ziangtluk a ngan tam ti an zoh tikah mangbangza si. Ziangahtile ka nupi le ka fate hi a pat Satan in ka an parah nunnak hi laksak hmansehla, hi leitlun a taksa nunnak laksak hmansehla, kumkhua nunnak ah ka umnak ding hmun cu kumkhua nunnak sawn si ti a thei ding. Leitlun a dam sung hmuah lungawi tein a mitthli tla zing kum 3 dan ah minung 11 thi cu ṭuan hi kula kum 33 a si. A cah lai ṭhat lai hmuahhmuah leitlun ah mitthli tlaknak in a tla. Sihmanhsehlaw a sungah thlarau in hna a ṭuantu cun leitlun ah cangan tam bik pakhat tiang a suak thei. Cu tuizan caan in ka lo cah duh bet duhmi cu ka sim nolh pet duh Pathian hin a duhnak san, in rundamnak san le kan in sersiamnak san hi leitlun ah um men i kum cem men ding hi si lo. Kan nunnak amah thawi pawlkom awknak si. Cui duhdawtnak thu cu ka vun sim bet duhmi cu kan duhdawtmi thawi um tlang cu nuam kan ti. Kan zaten duhdawtmi thawi um tlang, huatmi thawi um tlang nuam ti ding kan um ka zum lo tuizan caan. Kan huatmi thawi um tlang kan duh lo ruang hlapin kan ṭhen aw i voi tampi cu kan huat aw ruang kohhran tlang kan ṭhen aw si lo. Nuam kan ti lo, Pathian biak tlang hman nuam kan ti lo cu kan huat awk tikah cun kan thin heng tikah nupi pasal kha kan ṭhen aw i nengan party dangdang kan ṭhen aw si lo, lum hu i. Cun kei tla ka ti ṭheu i ka nauhak lai, mino ka si lai ah Kawl ralkap ka rak hua tuk i zo zo man rak sim ciamco i ka nauhak lai ziang thei lo pi. Ka rak hua ve ciamco cu Kawlram ah ka um sile cu ralkap thawn kan um tlang thei lo ka ti ka rak suahsan i. Sihmanhsehlaw tuisun ah cun ka ti, ka nunnak kan huatnak hnakin ka nunnak duhdawtnak, Pathian duhdawtnak in ka nunnak i luahsan, i luah, hmun a luah khat zo, leitlun ka dam sung Pathian a duhdawtnak hin ka nun hi i mawngtu, i lam a hruaitu si ka ti. So leitlun an cui duhdawtnak hi a thuk zia cu ka vun sim bet sal ding i. Duhdawtnak hi a khat cu Bawi Jesuh leitlun ah zohṭhimnak lamzin in rak pek i. Cui duhdawtnak a khat cun kan kiangkap minung kanmah Jesuh Khrih nunnak ka zoh tik amah a thattu ding thawn kum 3 sung an rak um tlang i. Amah a thattu ding le amah a thattu lo a riantu ding Peter pawl thawn danglamnak pakhat hmanh an zate par duhdawtnak a rak langter si. A mak nan ti maw ka thei lo. Tuizan lo thattu lamlam ding cu si hlah kho, voikhat lo rel sia ti nan theih le cu, nan hmuh le cu bik le bak kan man ring si lo maw? Si lo le kohhran dang deuh si le kan el tai oi. Si lo le kan ngaih lo zong minung si le cu kan zoh, a zibiak khan kan pe pai lo, tui Pu Zung Thang khin sim ṭheu i. Kan khua kohhran an kuai oi. U le nau rori hi an hmuak le an pe duh nawn lo ti. Nupi pasal hmanh an pal nawn lo ti. Lamzin an hmuak le hitin an kut an phen. An be awk pai. Ka sim duh duhdawtnak a tel lo cun leitlun nun man hi ṭhathnemnak khal a nei lo. Kan naupa te pakhat hi tawk ah Malaysia i ra um i ka va feh tuisun ah a thinheng zu ri. Ziang sut a thinheng zu na in ti. Mi ka huat tuk mi Malaysia pakhat a um i cumi te hin ka thinlung hi a khat thluh i huatnak hin ka sunlung an anmah hi thah rori kha ka cak ṭheu. Huatnak hi tur nei ṭihnung si. Sihmanhsehlaw duhdawtnak cu ziang tluk in a nuam ti si le Bawi Jesuh amah thattu ding hman Pathian cu duhdawtnak a khatmi si tikah amah thattu ding thawn minung pakhat thawn kum 3 sung hi i hmuh thaw tein a it that si cu. Rawl thaw zetin a it thei. Duhdawtnak i a luah khatmi nun, Pathian thlarau duhdawtnak a luah khatmi nun cun leitlun ah nangmah a lo thattu tha sun tipsun ah a lo thattu ding khal in mitsen te hman kam khat hman rel si lo, thangsiat lo le zianghman na nunnak harsatnak lo pe lo ding kha nunnak hi a um thei. Cumi cu Pathian i a mizia. Cuah cu ziang Pathian in tuah, Satan in in siatsuah, Pathian i mi hmuihmel pu i a sersiam i a siatsuah thluhmi kha Jesuh Khrih ah cun a thar in tuah sal i Second Peter pakhatnak bung 4nak cun particle of divine nature ti Pathian mizia ṭawmpitu nan si a ti. Curuangah cun Jesuh Khrih ah rundam kan si hnu Pathian in tanta men lo a Thlarau Thianghlim kan sungah a um i cu Thlarau Thianghlim Pathian pehzom awknak kan nei, kan riahsiat caan thlacam ding kan theih lo i kan riahsiat tuk ṭong ding kan theih lo lai kha Thlarau Thianghlim cu Pa hnenah in biaksak a si. Thu in simsak. Cui pawlkom awknak taktak kan nunnak a luangliam cu leitlun ah Pathian thawi pehzom awknak sungmur i pawlkom awknak minung pakhat cio pehzom awknak si. Voi tampi cu leitlun i biaknak hin a burpi sakhua biaknak hi thupi tuk kan ruat i biakinn colh i khawm tlai thupi tuk kan ruat i khawm lo ding kan tinak si lo maw? Khawm pai lo pawl cu nan rak awi ciamco ding. Leilu biakinn i khawm ti vek kohhran ah biakinn tumpi nei music ṭha ṭha tum thusim ṭha ṭha pawl hi thupi tuk ah kan ruat i a thupi maw thupi ko e kha pawl kha cu hmanrua men an si. Cumi hna minung pakhat cio Pathian thawi pehzom awknak nei Khrih Jesuh ah nunnak a tharmi nei Pathian thawi pehzom awknak nei Thlarau Thianghlim i pawlkomnak cumi cu kan zaten sun sun zan zan biakinn ah si lo kan inn ah kan lo ah kan umnak kip ah cumi cu nunnak cu Pathian in pekmi si. Amen. Curuangah cun kanmah i tuah thei lomi khal kha Pathian kan thlarau kan sungah a ummi cui Thlarau Thianghlim in kan nunnak kha kanmah i tuah si nawn lo kan phurrit kha kanmah i phur si nawn loin amah ah hngat awk nun kha si. Cui rundamnak cu kanmah a si zomi hi tisa thinlung cu Kei khai pastor ka ṭuan hnu ka thinlung hi a siat zia ka hmu sinsin. Ka hmu vivo lo ding ti ka ti. Ka taksa ka thinlung hi ziangti hman keimah te kai hrem thei ka si lo. Ka khuaruahnak khal kai hrem thei ka si lo. Pathian Thlarau ih umpinak tel lo cun. Cule Philippians sungah kan hmuh theimi ziang ti. Cuih Thlarau daihnak Pathian cun na thinlung le na thlarau kha a lo kilhim sak ding a ti. Daihnak Pathian Thlarau cun a lo kilhim sak. Na sungah Thlarau Thianghlim a um ih cumi nunnak cu Pathian in tuah sak ding a si. Cule tuihan cu ka sim bet dingmi cu, cutluk ih in duhdawttu Pathian cun amah le nangmah hi kan duh bikmi a si ringring a ṭul. Cunah cun dan hmuahhmuah lakah dan tum bik cu ziang a si tiah Bawi Jesuh hnenah an sut ih, na Pa na Pathian cu, Bawipa na Pathian cu na thinlung na ruahnak na cahnak zatein duhdawt aw ti. Cu voi tampi cu leitlun zumtu pawl Pathian kan duhdawt bik lo tikah kan nunnak phurrit tumpi ra thleng. Tuizan caan ah duhdawtnak ih kan thinlung ah hin kan nunnak hin Pathian hnak duh sawnmi kan nei ti leitlun ah buainak hramthawknak bik si. Ziangtile kan duhdawt bik thawi um tla cu nuam kan ti si lo maw? Kan duhdawt bik thawi fala le tlangval pawl tla cu nan thei ding ih, fala nei nupi pasal pawl khal nan thei, an cing lai ko ding ka zum ih, puval pawl kha si le. Tlimtu nu thawi an nei awk hlan ih an rak um tlang ahcun, an rel ṭheu nan thei ding ih puval ih. Ani Rangoon ah tlawng kai ih, maih nawn lukhum tawite a khum ih, lukhum khi pherh parh nawn, bawngbi arh nawn te khi a hru ih, kiang hrol a hrol ih, fala a len dingmi kha an rak len si le sangka tuk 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 a vun thawi an ti. Cucun tlimtu nu rak lengtu pawl kha cu funghreu an taw thawi tluntir thlu an ti. Thungai ma fan cu ka thei lo. Ziangahtile a duhdawtmi si amah le tlimtu nu lawng um kha duh ruang a si. A duhduh thu sim kha duh. Cun leitlun Pathian a duhdawt bik cu Thlarau Thianghlim kan nunnak in umpi tikah midang an um maw um lo timi kha thupi nawn lo. Kan kawhhran ah ziang a cang le mi kan hnenah leitlun ah America ram ah ziang a cang timi khan kan nunnak a hnai nawn lo. Cuih Pathian cu kan lungawinak kan nomnak bik a si. Amen. Cun Paul in amah thawnginn sungah um ih, thawnginn sungah um lai Philippian pawl hnenah ca kuat tikah Bawipa Jesuh Khrih ah Pathian thawn nan pehzom ah nan lungawi ringring uh a ti. Ringring uh a tinak cu 24 hours, 7 days a week. Ziangtik lai khalah sun sun zan zan na nupi pasal in na riahsiatnak na ton taksa ziangvek a thleng ti parah hngat aw lo. Kan kiangkap ah kan innsungsang ziang thleng timi parah hngat aw lo. Amah Jesuh Khrih ah kan lungawinak amah kan nompi dingmi a si. Asile Pathian in in duhdawt ih in rundam lawng maw si? Si hlah e, leitlun kan nunnak ah teh danglamnak a tuah maw? A ti sile ka vun zoh ta ni, tawh ka vun sim bet duh neta bik si. Leitlun Pathian in in rundam hnuah leitlun ah danglamnak a tuah maw? Sile ziang ṭahnak, harsatnak pawl a thlentir ringring. Pathian a tikcu kim hrih lo ruangah si. Leitlun ah ziang ruangah sile kan parah a thlengmi hmuahhmuah ih Rom bung 8 cang 28 cungah cun Pathian ih a duhdawt ih Pathian a duhdawttu pawl, Pathian ih khuakhanmi le Pathian a kawhmi pawl hrangah cun leitlun an thil parah thil thlengmi hmuahhmuah ih an hrangah ṭhatnak a canter a si ti. Amen. Ṭhatnak a canter taktak maw kan zoh hrih ding. Bible sungah tawh malte tahṭhimnak kan vun sim ding. Evi le Adam hi leitlun ih an rak um lai fang, Eden dum ih an rak um lai fang ahcun kan nu kha ka sim ṭheu ih, Eden dum ih an rak um lai fang ahcun minung le Pathian karlak ah hin Pathian cu sersiamtu a si, minung pawl cu hmuan kiltu fangfang an si. Leitlun ah thuneihnak sang bik lo pek ih ramsa pawl kha uk uhla hmin pe uhla, uk uhla thu nei uhla an tlunah karhzai dingin leitlun uk uh a ti. Hmuan kiltu level fang kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ahcun kannih cu Pathian in a fate ah in ret zo si. Amen. Khai Satan in minung parah a tuahmi Pathian ih tumtahmi par siatsuah ding a planning hmuahhmuah kha Pathian in a let in kan hrangah thil ṭha canter si. Hmuan kiltu si hna cu zohman in pa si cu kan duh thluh ding ka zum. Pa, fate cun, fa si cu kan duh thluh. Fate cun ziang si ti le, pa ih neihmi hmuh kan ta si. Pa ih mizia kha kan mizia cang zo. Thinlung thar ka lo pe ding a ti. Cun Ezekiel sungah, cuihsin Peter sung khalah ziang ti le, particle divine nature, Pathian ih mizia ṭawmpitu nan si. Ephesians sung khalah Thlarau Thianghlim cu nan sungah um, cuih Thlarau Thianghlim cu lei le van sersiamtu Pathian Thlarau a si. Cumi cu ziangvek si le Jesuh Khrih thlan sungih um lai fang a kaithotu Thlarau lal kha nan sungah um si. Amen. Cutlukin Jesuh Khrih ah kannih Pathian in dinhmun ṭha in pek zomi si. Cutikah a rat sal tikah ziang in ti bet ti le Jesuh Khrih a sunlawinak ṭawmpitu ding nan si a ti. Lei le van sersiammi hmuahhmuah a uktu ding le an par thuneitu Pathian ih ro ṭawmpitu Jesuh Khrih Pathian ih Pa ih sersiam thil hmuahhmuah tlunah thuneihnak neitu ṭawmpitu ding kan si. Cumi cu kan hrangah Pathian in duhdawt ruangah Satan in kan par kut thlaknak harsatnak in tuahmi hmuahhmuah khal kha kan hrangah hlawknak a canter thluhmi si. Leitlun thuanthu, minung pakhat cio thuanthu kan zoh kha sile, Joseph thuanthu pawl le David thuanthu pawl, leitlun minung pakhat ih Pathian fate par, kan par siatnak thlengmi hmuah kan hrangah ṭhatnak tuah. Cun Paul in himi hmuh fiang tikah Philippians sungah ziang a ti ti le, kei ka hrangah cun nun hi Khrih a si, thih khal hi hlawknak a si ti. Cun zumtu zaten kan hrangah thih hi hlawknak a si. Curuangah minung lam in cu tuizan cun ah Pu Siang hnenah in, "Aw, na naupa an lo thihsak, nan va hlawk ve," ti sehla aatthlak a si thil a si. Leitlun mi nan theihthiam lomi thil a si. Cumi cu kannih Pathian fate, Pathian zumtu pawl hrangah cun hi thihnak khal kan hrangah hlawknak, kumkhua nunnak sangka gate, sangkapi in on saktu men a si. Cun hi theifiang taktak ih thlarau ih a luahkhattu hrangah cun Paul ziangtin a ti ti le, kei ka hrangah cun leitlun nun hrih hi maw ṭha sawn maw, tuante vancung ram ka feh a ṭha sawn ding timi hi keimah ka hril thiam lo. Sihmanhsehlaw ka nun hrih sile cun nanmah Philippian nan khuapi, nan khua pawl hrangah le leitlun zumtu pawl hrangah Thuthang ṭha reipi ka sim thei, nan hrangah ṭha, keimah ih hrangah cun van ih ka feh lo li thil ṭha sawn si, ka hrangah nuam sawn deldel a ti. Cu tuizan a feh hmaisa sawn kan hrangah cun zumtu hrangah a ṭha sawn deldel mi a si. Amen. Cu thlarau mit ih kan zoh tikah leitlun ih a um sawn ih hreh um sawn, Satan thawi hnai hnak in do aw ringring. Satan ih kan nunnak, kan tisa hi harsatnak voi tampi a pek ringring sawn mi kan si. Cu hi thihnak hi riahsiatnak si loin Jesuh Khrih a nungtu pawl hrangah kumkhua nunnak sung kan luhnak sangkapi sawn a rak si. Cu Malaysia nan um lai ah, tam sawn cu Malaysia ra nan si ding ih, zohman in America feh hmaisa pawl kha nan ṭah ding ka zum lo. Hoi, nannih sung cu America nan feh cu ko, ai um hriau lo, Malaysia nuam tuk si ti nan um ding ka zum lo. Ziang ruangah Malaysia nak hitawk America cu nuam sawn ti kan thei. Kannih zumtu pawl hi leitlun hnakin vancung ram cu kumkhua daihnak, ṭahnak um lomi, mitthli tlak um lomi, khuaruah sualnak um lomi, cang sualnak um lomi, thil ti sualnak, u duhdawtmi kha thinnatnak um lomi hmun ram a sawn si. Cui hmun ram cu Pathian in in timtuahsak sawnmi a si. Amen. Curuangah cun thlarau mit ih kan zoh sile hi leitlun a suahsan hmaisa sawntu ih thluasuah dang sawn an si. Kannih leitlun ih um hrih laimi hi Pathian thlarau kilvennak ih a duhdawtnak amah cen ding ih um hrih fangfang kan si. A thlam sawn in kan nung ih leitlun a Paul a timi cu a thlam in kan thei ziangkim hi, sihmanhsehlaw a tak a ra thlen tikah kanmah lala kha Jesuh Khrih hmaiton in kan hmu ding ih kanmah hi amah Jesuh Khrih vek cekci kan si ding a ti. Amen. Jesuh Khrih vek cekci kan si ding. Leitlun kan nun sungah cun kan duhdawtmi hman an thin kan ti nai, kan duhdawtmi kan thin in ti nai. Laimi tlai ngaingai te ti lo cu kan huat tla nan ruat pang ding. Kan duhdawt ṭheh. Laimi huat awknak ti vek cu a nep tuk, leitlun minung hua pawl. Kohhran dangdang kan um ih kan huat tla nan ruat pang ding. Pathian a ṭul ti kan ṭhan aw si mei, hnaṭuan dan awlsam deuh ding in maw, phurrit deuh, zaang deuh ding cu fangfang a si. Hi leitlun ka sim duhsan sawn, leitlun ih kan um hrih hi phurrit tampi sawn a si. Vancung ram fehmi sawn thluasuah malsawm dang sawn a si. Cun leitlun kan um laifang ah ka sim zomi kha Pathian in duhdawtnak hi, hi leitlun ih duhdawt hlah uh si a ti. John cakuat sungah hi leitlun a duhdawttu pawl cu an thinlung sungah Pa ih duhdawtnak um lo si a ti. Cun kan thinlung ih luahkhattu kan duh bik, leitlun ah kan duh bik, zing kan thawh ve tein kan duh bik cu Bawipa ka lo duh bik a si. Ka nunnak nang thawn i pawlkom aw tuihsun ka nunnak ah. Bawipa ka lo duh bik a si, ka tisa in cu ka ṭap ko nain ka thlarau nangmah kut sungah um. Ka nunnak nangmah kut sung ka lo duh bik a si timi hi kan nunnak ih lamhruaitu si hram seh. Cuticun zumtu unau pawl tuizan caan ah zianghman kan in lo hnem theimi kan nei lo. Pathian duh bik uh law Pathian a lo duh bik a si. Nan nunnak nitin te lo kilveng. Sunsun zanzan ah amah in kumkhua leitlun in hi mitthli tlaknak hi hua thlohthlo ding. Cun zumtu pawl hi leitlun hi Paul in a hmuh fiang tikah cun hi taksa hi mitthli a tla theimi, a santlai lomi taksa hi a hmuh fiang tikah a ṭap suak in ca nganmi si ding tiah ka siar tikah Rom bung 8 cang 24 sungah hi a thimi taksa sin zo so i run suak thei ding a ti. Hi taksa hi kan duhdawt dingmi tla a si lo. Cuti kan ruangah cei lo, ti kholh lo i um ding kan tinak si lo maw? Kan zaten taksa hi a rei lo te sung leilung tlak ih a kir men dingmi thuam, thi ṭha hman thuam tlak lomi a si. A ṭha bik, a mawi bik hman hi taksa cu reipi zohman kan pom paih lo ding. Kan nupi pasal kha thi tikah ni thum zan thum zarh khat thla hnih sungah zohman kan pom paih lo, a siat dingmi fangfang a si. Cumi hnan kan thlarau kumkhua nunnak Jesuh Khrih ah, Kolosian bung 3 sungah ziang a ti ti le, nan thlarau nan nunnak cu Jesuh Khrih ah thuhruk umi nan thinlung cu cutawk sawn ah nan thinlung kha ret sawn uh ti. So kan riahsiat ti kan thlarau vancung lamah kan riahsiat ti kan thinlung in Bawipa Jesuh kha pawlkomnak thawn cat bang lo nitin kan nei, amah duh biktu, in duh bik ih a fapa in pek veng kanmah khal in kan riahsiat kan lungawi caan khal ah amah duh biktu cat bang lo ih amah thawi pawlkom ringring mi kan si theinak dingah tuan kan ca le kan forhfial lomi Pathian thlarau kan zate ah thar thawnak pek sak hram seh. Kan lungawi nasa FCC Sangpi te group C ah zate kan lungawi. Tu cu hla kan zate kan ding ding, hla kan sa, hla hmu kan sak ding. Ṭheh ve te, cimi pa, thusimtu pa ih camnak thawn kan caan.